mote Kamrup aro Goalpara district-o dongenggipa pilak ma·gipa a·song chigarangna ka·oksie da·alo namba chanchianiona re·bagipa angni ma·gipa aro pagiparangko pilakna skanga mitelna gita kusi ong·a. Maina an·chingni A·chik jat gimagnigiparang ong·angenga. Maina A·chik jat kumongjani gimiksa an·ching da·alo Autonomous Council-koba man·jaenga. Uni gimin da·alo jeko chanchiengaha, ripengrang, chinga namen kusi ong·bea. Da·alo public meeting ateming pilak nama cholrangko ra·na gita da·alo chanchigipa, chanchirimna re·baenggipa angni ma·gipa pagiparangkoba kusi ong·bea. Mikkangchi an·ching jekon da·si an·chingni jonggipa aganahachim, apsan ku·sikko agangen, apsan ku·rangko ja·ku ku·rangko agangen, an·ching dakmandako agangen, an·ching rapa ku·sikko aganjawa aro rapa aganako aganjawa, an·ching sundortokna re·angjawa. Maina inoba an·ching da·alo Assam A·chik songni ma·giparang a·song chiga A·chik jatni ong·ane da·alo an·ching name chanchibo ripengrang. Maina an·chingni a·song chigarangara gipin jatni ning·o ong·angengaha. Iako chinga Autonomous Council-ko anga jensalo an·chingna sawa Garo Autonomous Council Rapa Hasong dongna sika aro sikja notification-ko chingna Goalpara district-ni DC-ni chingna letter-ko on·aoni anga da·alona kingking demand ka·e Mothers Union-ni gita anga kamko ka·baenga. Uni gita anga nikenga saoba NGO-ra aganenga rapa ku·sikko agangen, chinga dongna namnika. Saoba aganenga Development Council-ko chingna on·aha. Da·ode chingna Autonomous Council-ko on·bo ine TV-o chinga niksoenga. Iarangara angna dal·bea dukni ong·a ripengrang. Maina angni A·chik songko, angni su·drang dedrangko gipinni jatni ning·o anga donna gita kusi ong·ja. Anga duk ong·a. Uni gimin A·chik jat apsan kumongbo, apsan kusi ong·e re·bo, da·alo chinga agreement ka·na neng·nikjawa. Anga Garo Hills Council, Mothers Union-ni gita kangkare ka·gen. Angna nama cholko, nama nisanko, chingna da·alo A·chik songo songe on·bo. Jekai Indian flag-ko songa gita, Mahatma Gandhini songa gita, Garo Hills Council-ko dilenggipa, chingni leadership-rang, da·alo ia Goalpara district, Kamrup district-ko, chingna nisan ge·sako, Tuptorao songchina, ia chingni A·chik jatni nisan ine, unode anga da·omang bang·a agreement ka·na right donga. Indiba ulta bulta dakpanabe ine, anga na·simangko chonnikna aganja. Maina angni ka·tong namen duk ong·a. Maina chingaba saksa demand ka·giparang ong·a. Chingaba a·song chigana chingaba duk man·giparang ong·a. Angni su·drang dedrangna duk man·a. Angni janggina ong·ja. Angni su·drang dedrangna chonchongipa chadamberangna. Da·alo an·ching Rapa songo donggen. An·ching badita sastiko man·enga. Chinga Damra Dainadubichi re·anggipako chinga tax gilna nangenga. On·na nangenga Rapa songna. Da·alo Sixth Schedule ong·gen. An·chingara maia ong·gen? Angni dedrangko anga sana chawariwatgen? Angni dedrangko anga sana buariwatgen? Indakgipa niamrangko ra·gatgenchimode, nang·ni matchu bangsako palna Damraniko rosi cha·na nangode, na·a sana palgen? Nang·ni nanga bipotara da·awan, indakgipa obosta ong·gen. Uni gimin, jeba dilbo, jeni banner-oba ong·bo, jeni organization-oba ong·bo, kakketko dile, chingna namako mesokpachina, chinga ku·mong nangrimna, an·ching public changsatai, da·si agangipin pagipa saksani agana gita, pilak organization-ni dilgiparangko table talk ka·e an·ching apsan agreement-ko ra·batode, nambatgen ine anga kusi ong·a aro nikna gita anga andake gisiko chanchisoa. Mitelbea ripengrang.